ne peut comparer l'amitié à l'amour envers les femmes, quoi qu'il naisse de notre choix, ni la placer dans cette catégorie. Son feu, je le confesse, car la déesse qui mêle une douce amertume au souci de l'amour ne m'ignore pas, est plus actif, plus cuisant et plus âpre. Mais c'est un feu irréfléchi et volage, changeant et inconstant, feu de fièvre, sujet à des accès et à des accalmies, et qui ne nous tient que par un bout. L'amitié, quant à elle, est une chaleur générale qui enveloppe tout notre être, une chaleur tempérée et égale, constante et calme, douce et unie, qui n'a rien d'âpre ni de brûlant. Qui plus est, l'amour n'est que le désir forcené de ce qui nous fuit, comme le chasseur qui poursuit le lièvre en hiver, en été, dans la montagne, dans la vallée, mais n'en fait plus de cas lorsqu'il le voit pris et poursuit seulement ce qui fuit. Aussitôt qu'il entre dans les limites de l'amitié, c'est-à-dire dans l'accord des volontés, il s'évanouit et s'affaiblit. La jouissance ruine l'amour, puisqu'il a une fin corporelle et sujette à satiété. De l'amitié, au contraire, on jouit à mesure qu'on la désire, et elle ne s'élève, ne se nourrit et ne grandit que dans la jouissance, puisqu'elle est spirituelle et que l'âme s'affine à l'usage. Au temps de cette parfaite amitié, j'ai connu ces amours volages, pour ne rien dire de lui, qui n'en confesse que trop dans ses vers. Ainsi, ces deux passions sont entrées chez moi en connaissance l'une de l'autre, mais jamais je ne les ai mises sur un pied d'égalité. La première maintenait sa route d'un vol élevé et fier, et regardait dédaigneusement l'autre aller son chemin bien loin au-dessous d'elle.